Wewe mwinyi hazi lamuha, barandzi zamani we hurwarilwa, no hutsodaza nizo zekaza. Wewe mwinyi hazi lamuha, barandzi zamani we hurwarilwa, no hutsodaza nizo zekaza. Bawo wadje hantsi na siasa, haki za wakazi wazamia, ringa ze dhwamana zo djidailia, no djiwanilia. Haki ya hawontsi, wani ya wontsi elewe, zoka zo hawontsi. Wewe mwinyi hazi lamuha, wendo mwinyi ndrazi na zorenda, ujuzi wahawo ndo swilaha. Wewe mwinyi hazi lamuha, wendo mwinyi ndrazi na zorenda, ujuzi wahawo ndo swilaha. Bawo wadje hantsi na siasa, muhimu wahawo ndo udjihundza, no ngawe dhwamana wo djidailia, no djiwanilia. Haki ya hawontsi, wani ya wontsi elewe, zoka zo Naam. Karina udjuwa mbeke idjikupe, hau pvadjiri mushkil, riziye, raredja baya she pvindri shinu. Apvo wadjo uona she pvindri shinu, na waelewe ukaya, pvala emawaswiliyano yakatiha ndziani, sha ngarirengao ye suite, ya pvala rakaza rendelee ribaye mpango. Ila ndo atsidjwelewa uka shinu ipvindri sha pvili, nda shila wisho, randisa, eyahe dhwamana wa siasa, ne namna warengao emaraiya wayarendao macancre, wawarende mazuluhufu, wawarende wadifu, wawarende nkazu, wawarende manaifu. Yo ndo riwanonizo, mpaka daula ya uhaki, ya usawa na sharia, na demokrasi ya unafasia. Lazima Mkomori yakene nafasi ya uranda. Lazima Mkomori yefanya hazi yalipvwe. Lazima Mkomori eyastahiki yasome yanikwa hazi yaifanye, tsi mpaka mfula kindrwa dingoni, ye mdrumshe arengwa undrushe, yapvulwa mforoga ne dhwamana yanikwa hazi. Yapvo rikazo pvahanu ahe madhwamana siasa ukaya, wo udjuwe zo warendao hau wahelela twaifa lilo na maarifa mashashi. O wandru wa siasa wa Komori welipvwa, welipvwa zihwi djana warenge zihwi mengo miraru wati harumwa emitao. Yana nde mapesa ahe mbaba udjwa walauliye. Ila nde twarabu epvo pvahanu wahule bendoneri yahe soirée, wachuuze, wola mwandzani ngulolo, wahule mna mbahindru ya bambu wamnike, hau yamwendeleze zihwi 20 hau zihwi 10, pvahola bwana harusi, waziri na directeur adjandjwa habari. Na pvale la deni la miliyari na miliyari na miliyari za shirika, hau za wizara, hau za msaada pvondze, pvala zidjarenge pvala, sha ngapvo emapesa wayachuza uyatahalil, waniko wazulufu. Pvao waelewa ukaya ila ki kawaida. Daula kende namna iyo. Ze daula, wotsa djinga. Pvanu ze daula wenu soka lazima mndru yalipvwa chômage. Ili utsanidisha wandru au uzulu udjipange namna udjigérer na ulinde chômage. Sha si rendo kaya, ye chômage yatru holipvwa, nde karende pvo banda na msedi, au pvwa Amini Swefu, au pvwa Tsidjindopvi, pvwa Kamali Swefu, au pvwa Shehani, au pvwa Kiki, au halafu pvapvwa, yala mapesa wala nayonda, kwala kwadja yarenga harumwa maratha mwandru zao. Yala kwadja renga konti zo midjini hao yadjoka, ngwaniko wa baba hatru ne mashababi. Ha? Ze visa wapviro we mwaniliyani, pvanu wewe wa wewe déposer, e mapapier yaho ngayo mema, utsodjo tinwa visa, tsi mpaka mkarakara. E pvanu hata bo shababi kunodjuwa, urenga wo urale ulo imo, hawe bahari djendao, hauze loteli, wafanya mna loteli, hau wadji, tsabusa wawe nkili yaho, mpaka utswenda Ulaya, ba ngapvo wandru walo Ulaya. Ha? Halafu mzuluiso ka ye ntsi bahi yende badilwa na visa. Ye ntsi badiliwa, ha? Na malambe, karidja kubali. Ngariwanone système. Daula ya uhaki yo ndiyo ritsahao. Yo nde mana ramba uka. Yo nde mana ramba ukaya. Lazima ye Mkomori yaelewe, yaelewe, ya ukaya lazima ritafiti ye ardhwi ne bahari, no msiru, ze ankili zatru zifanye hazi, ridjitajirise ze ankili, ridjitajirise maarifa, ridjitajirise ze nafsi, resheleye maudu ba pvanu pvakantsi. Bwa Komo, rimwambia nuka hodjuha pvanu rikana matajiri matsanu, harumwa ntsi ya Kandzidu, uwo Bazi, uwo Salim Amudu, uwo Baruwani, uwo Mari Kasimu, uwo Idi Nadhwamu. Yapvo wadje watsanganyihe na Kalifani na Djesa. Ha? Wakaulele ntsi inu, harumwa nkiba, leo wana hawo wende wasomeswa wadja, wafetishwa wababa hawo, no wababa watsoruda CM2. Za habari ndrini mtsu wa kontrolo ka nganyina bac plus 22, wala waruda CM2, wasa kwadja pvira likoli, itsopvani mwa shule la kiislamu, wasa na hata watafiti ze ankili hata warive, walele ntsi inu amaduhuli mshindzi na nkiba kweli. Esha ka uwangamiza, rangu dja uhari udja, wadungwe matajiri wala wawongwa ye mindu. Hata waremwa impôt hata ze banki ziwafetisha nyushuru, tsawala, wafa maleni na huzuni za maleni. Wanaho kwatsu shindo djusa, na pvo ngo una bac plus 22. Za habari ndri, wala wakana souci, wakana vision ya nation, waka udjuwe sho watsahao. Lazima lihundre, ye État yihundre. Sho wazee watru wala, wakana principe. Lazima ye daula yike daula, ngenundre ze nyushuru zidjo lawa ho mbani mwe daula. Hauka pvanu mwanadamu, yekalele daula. Ayi mwanadamu yekalelwa ne daula. Daula kedja paro lela mwanadamu. Mwanadamu nde ulelo ye daula, ye daula idja imlele, iyo kalima la shikomori ukaye mwane, ngamulelo udje unlele, ba mwana yelelwa, ye ulela mndru. Insawa na nation, insawa na État, ndo ukaya twaifa linu lo kalilele mwanadamu. Mwanadamu nde upango halele le twaifa, le twaifa lidjo dja limlele. Yeka hulele le twaifa, le twaifa ngalidjo lilele mwanaho, ne mwana mwanamshe, ne mdjuhu, ne mwananyuho, ne mdrumshe, ne fami, hata ejirani hata idje basa uherenga djeni majirani, wadje hauka hulele twaifa la kweli. Pvanu kapvatsi miracle. Kapvadja ha uwengwe wa kizungu na kimarekani, yadjoka ye mkomori katsina uwengwe wa mandawo. E yatsoriumba nde yatsowaumba. Wowo waamini ukaya ye nation lazima ike ne intérêt, nge mndru adja tsaha intérêt yahe. Nyinyi mlo ne nation comorienne, ngamtsaho ze intérêt zahanyu, raha ne intérêt yahe État. Yawe daula, keno paro endo usoni, yotso tsimbiza djashiyazi. Si ngari wanawo ne système, daula ya uhaki. Daula ya uhaki. Daula ya uhaki. Eza dhwamana mndru mahuluku. Ngaridjo uyengwa, ngaridjo udeziwa, ngaridjo holwa madjankudi, ngaridjo ufungwa, ngaridjo utrilwa lapitali, ngaridjo hibwa ike karoneha. Kapvatsi za uredjeyi dingoni, harumwa e mbwana ya uhaki, na usawa, na sharia, ne nafasi ya mzunguliyo, ritafiti ye ardhwini. Kwezi ngarikazao pvanu. Ngarikazao pvanu. Ngaridjuwao ukaya eshombo shahatru ngisho na problème. Sha kapvatsi tabu. Kapvatsi tabu mkomori. Kapvatsi tabu wa Komori. Eshombo shahatru ngisho na mushkili wa ziba, sha kapvatsi mushkili. Ndo mwambiani wa Komori ukaya ngarikazao pvanu. Wa Komori. Rimwambieni ukaya wa Komori, entsi inu, lazima rilele dje rilele. Owana hatru, kwana uhelele ziba, rizundra warumwa ye ardhwini wa Komori. Owana hatru, ze tabu rizundrao no wabaya hatru, wasimbushe ntsi inu, wadzadze hatru, no wadjomba hatru, no wahuu hatru, watsahe ntsi inu. Djumwa huisimbushiya ha urinika uhuru, karino djuwa rirentse entsi inu, yendeswa kiya kiya na kimbwalambwa, ni wandru walo na tête vide, watsona souci ya arudhwi, ko yadjwambwa mipaka, hau dini, au beramu, au djimbo la twaifa. Eka rumbiwa rende daka ndaka, rifarikiane ne duniya, no wana hatru, no walo pvondze, no watimizwe misomo, harumwa ze likoli mshindzi, rangu likoli première, maternelle, hata universitaire, djeri wazenyi mlo pvondze, harumwa ze ntsanantsa zaho ulemengu. Lazima mdje mundre daula ya uhaki, ya usawa, na sharia, na nafasi ye État, mndru arambuo ukaya inu État, ilo na walimu, yasimbushiwa, rilo na mipaka na unafasiya na utajiri wa udjitosha, pvatsina umizi. Kapvatsi ntsi djo shinde djitoshe, sha na ritsokana mbapvi, rimiye mbapvi. Sha hotsoma piya, ritsikena hata, iyo ndo ko ngariwanao niyo. Kapvatsi udjo releza hwetswani hunu hata yarinike aya na falsafa, redjeze mbwana inu dingoni. Karina uredjeza. Hauka ngaridjiaminiyo. Wandru wa siasa nu riwasomo ze système, ze langage zahawo riwasomo, ze tartibu zahawo ziwasomo, kwana urinika idéologie hata riredjeze ze ngayo zahatru dingoni. Nyi armée nationale, scout national, na nyi wandru wa mahakama. Kena ukiri kundi za mazefu walo armée. Wende wanikwe na mndru wanikwa milioni 30, yatiyo poshoni, yasaidiye mbi, Ba ye mazefu wahe ze armes, heni mndru anikwa 30 millions atro poshoni, wangamize twaifa la miliyari shihwi na mbeu zaho wana he twama yinu. Yoyo tsi nde ze armes za nation zilo harumwa ze ntsi zahawo. Yeka arme akorompewa, mahakama hakorompewa, ye fundi wa dini hakorompewa, ha? Ye notable hakorompewa, e mnashioni hakorompewa, e shababa hakorompewa, e mdrumshe hakorompewa. Ewe, inu nation, inu nation. Hosoni mwa Mnyezi Mungu aridjo remwa mbuda nkuu, ya uka mkana dhwamana, mkazo amba midza, mdaza mdungu corruption, mka mongoni, au ka pvanu eni yadaza, ya halali ya dimu trahoni, ya wono ze djiri, yatso upvenya, yatso uzamba, yatso urongowa, yatso amba midza, we sawa nola yarenda. She trendwa sawa, le dhambi sawa. Yo nde maana Mngu na mtrume wamba uka wana he roho, wana he hanywa, ngedjo dja daraja uwane ho mhono, ye hata utso wana he ze nkopve, ndo utso pvenya. Rimwamba nuka ngapvo ntsi, ntsi, ngapvo matajiri, watso shindwa wana, ngwatowawo mapesa, wandjia harumwa ntsi majirani, wawanika amba namtsolila, ba ntsula watsozi, tsonlilia, ngwahulawo zililo zahawo. Nyinyi, hata hotso shinda mlawe tsozi, au mule lilo. Hata leo, ezililo zahanyu zahulwa ne diaspora, kamtsu shinda ulawe matsozi, mwayomisa. Hauka ngamliliwao, wana hanyu walo pvondze, wahenda waremwa ze besta mama iho, na wendo watsahe ze ngilimu wadja hubiri yentsi, waratsi ze ngilimu zahao ne ze mbapvi zahao, walatse mesha hao, djumo tso mwaniliani, nyinyi atotso shemeza, rambe djila mtrumwa wa Mungu, uka ngarisufreyo, sha basi. E système iyo mrameneha, kodjuwo mdru mustaarabu, kodjuwo mdjinga, kodjuwo yasoma, kodjuwo yatsusoma, kodjuwo mdru yalawa daho kuna, yalawa daho titi. Yo nde mana uka ekaya owatawaliwao ngwafanihanao no watawalisiwa, yapvo iyo tsi ntsi djo henda. Hauka eka umo Komori, nyi tsofanihana na nyi mwatawalisao. Na apvo yo tsi aibu. Ka utawalisa mdru, hondo no kaze ngayo kazitsudjuha, mungwana Mungu, ye uredjei dingoni hamba midza, hauka ye ntsi ndizo radiana. Zinu za wambilana, na zinu karidjambilana, ntsi nde hali wamba ngodjo djo endese, hata utso ambe mbapvi iyo. Sha ngamdjo ufa zitranda dju, sisi, karina ufa pvalo eka Mungu apvendze. Ngarombo Mnyezi Mungu ripvukane na pvese, ngaridjo ufa harumwa mbwana, ngaridjo uremwa risasi, ngaridjo uremwa igongo, ngaridjo utrilwa zononde, ngaridjo uhibwa ndziani, ngaridjo urengwa utajiri pvahizwa harumwa maguni rivurizwa nkotso no barini. Sha karina urudisa ye mbwana ya uwatwaniya mpaka daula ya uhaki. Mpaka daula ya uhaki. Mpaka daula ya uhaki. Karina ukubali. Wakomoro. Sisi, ridjuha pvanu, rihundru owazee wahatru, wakana ze sifa deri, wakana ze kaderi, wareha ntsi za ze building, wareha ntsi za ze poro, wareha ntsi za ze aéroport, wareha ntsi za ze biro za sirikali, watirase mabare, wakana utsungadji zinyama wa nkuhu na mbuzi na mbe, ko mkomori yakofa hudu. Mdru ekana riali 100, hakahula shahula sha shindoni na mfi na nyama ndjema hila. Ula wakati unu wakati, yapvo ntsoula riali 100, ye maesha pvasa rilo na wakati undrwadji, kantsoula 300. Sha hata mbe ngamina riali 100 ntsu shihundra bahi ndje nshule. Ikele wo mdru ngu komande ndrovi Dar es Salaam, na madjimbi Dar es Salaam, na pvo ngasina walimu, wamba wasomo ndrongo za agronomie, wasomo ndrongo wa utsungadji zinyama, wasomo ndrongo za uwalamiri. Leo, hata eka ngarendo ratsahe mbeu ya tama Dar es Salaam, ridje riwale hunu Portugal. Hotsuangamiza ntsi hata mhangu we zisima mrenge na shifo, mumise zisima, ye ardhwi mwirenda hata kapvatsi usinde. Nyinu husi. Nyi nuhusi za daula, sha nyi tsi madhwamana wa daula. Nyi makankre nuhusi. Mwadja mwangamize Komori. Haukaya, wandru wona haya, ya ukaya, mpaka Mfarantsa yadje, halafu pvanyi wadjinga malaba makankre, ranyi mwatawaliwa baadhwi, watsohelewa, wadunga le djalikware harumwa masambe. Na wanu rawatawalisa, ya ukaya mtsorendwa malaba ne ze ntsi zinu. Pvanu ye Mfarantsa, ye mapesa mwisho mna likolari lipvao, ndanyi. Ye Union Européenne, ngubaliyo bato, hadja ho ntsini ho, hahanguwa ze mfi zahatru abala hendza, henda zitra harumwa mabati, hadja ruliza. Sardini ndzima riali 80. Na pvala ila nde ze mfi zahatru. Karitsushindo lowa mfi ra ile ntswa pvili, hau rayumisa. Sha ngazirengwa unadjeni, wende zibaliwa, zende zituruswa harumwa ze bari za, zende zilapvo ndzo hudja. Na pvala shila nde shahatru. Kapvatsi hata mdru hisi, kala maduhuli yahatru. Hena mviyo, ipvirawo barini iho. Hena mbendru ipviro barini iho. Ngapvo nyushuru. O nyushuru uwo ye ukontrole hawa nde Mfarantsa. Hena bato yapviro barini iho. Reke bala mizinga, reke bala maduhuli mshindzi, hena shombo atangalawa ya kidjeni yapviro barini iho, ngapvalipvwa unyushuru, harumwa mwezi mdzima. Ngarishindo rihundru miliyari 4, harumwa ye madini yahatru ya bahari na hawa. Ehe, mparo shabila yahazo. Ndo uka wende warenge. Ye kodi 69 yaheze pavillon, wazuzu. Ngamonao meli yapvo pviro barini iho, ibala mizinga ibale bera mwa Komori. Ngamdjuo bato ndzima pvala yapvira pvala kaza bera mwa Shikomori. Ngamdjuwao ye namna zahuziwa, wala ndro watsanu, watsorenge daula, wairende talu, warengo ze nyushuru zila wetwa mapvoshoni, pvanu nyinyi mwedja mweni kwa rali djana, mdru ngweleyo mbaba mdru herwa tana ntsohole, mreme makotse daula ngendao ndro, warenge mna milioni 80, watriya mna pare wa 60 mètres, pvatrilwa pare, pvatrilwa mwenje, mdiwaza ukaya, pvala ye Komori, miliyari 54, zidjo unde Komori inu, ridjo tsaha Bushi, na Matanzani, na Mamorisien, wadje pvanu, djapvo waze watru waka pvanu, wakodja djeni pvanu, raka usindiza shahula, na mizinga, na mbao, na sabuni, na misumari, renda reuza pvondze, leo ngarikomando mbendru hula djimbi, yo tsi mbendru raparo katabu harumwa entsi inu, yo tsi nde mbendru yaparo puziza Mkomori. Leo ye makankre wanu, wahimisa te arwi, ike leo mwana Mkomori, ngwendo endo akomande madjimbi, na ndrovi, na budugali na tama, Dar es Salaam. Inyi wadje wa uvungusho lemenguni, karina ukubali, randzo daula ya uhaki, na daula ya uadilifu, na daula yahatru ike daula, rike mawatwaniya, ridjoko wana hatru kwana usibuha, hama nde namna ritabishiwao. Udhuluma ngolawao, widzi ngolawao, ukriminalité ngelawao, lazima rike na daula ya uhaki. Watukufu wa Komori. Ngamdjuwao, kamtsi adjinga, kamtsi malaba, pvadja ma experts ma Américains, wadja wafanya mezi 6, baada Azali aheya. Waka ufanya rangu ye bahari atoha waniho no misiruni, waono utajiri rilo nuwo, wareme zisabu, wamba miliyari 74, ngazidjo unde Komori, kapvatsi Mkomori udjo shome, kapvatsi Mkomori udjo tawa hauwadi, miliyari 74, miliyari 74. 74. Ngamdjuwao shirika dzima Mandela Duani mwezi, embendru itriyao, 1 milliard et demi mwezi, waza mwaha. Waza mwaha. Harumwa ye maha miraru. Apvo karidjatra msaada wa pvondze, hata, hata, hata. Karidjatra ze nyushuru za pavillon, ne hawa, ne bahari. Karidjatra hata, nde mbapvi nde la douane no hydrocarbures. Waotshe, harumwa mwaha mdzima, e mashirika mararu ya daula, yadjotra ze miliyari 74, leo ritsike watwana, pvatsike mndru djo tsaha hazi. Sha ngwadjibiwao, rido waremela ye miwango, no warema makotsi, Alhadji Waziri, Al-Allama Directeur, ya Shehi, Msaidie, ya Shehan, ya Maulana, ani rido wanika utukufu, inde ntsi, ha usikitifu, rikantsi wa madjilisini na mo maulidani, djuba ikantsi na djoho na djagla, mono koti lila wahula na nkandu, mumdjushiliya mwehentsi harumwa hara yosoni, haukalila bwidzi, hundo mahala, pvoko suhalalisho wedzi watukufu. Na mwidzi, wetsi mtukufu, mwidzi mwidzi. Halafu emakrimineli wanu masase, mabandi, mayahudi, mavoleur, ngamwarengo mwe watraru mwaze hara zosoni, oadilifu, mwe waraze ndrazo dingoni, Mwerenge owedzi watukufu wanu, mwe watrendeza harumwa emarengwe, mwerenga owatukufu, mwe watraho dingoni. Ngariwanilio daula ya uhaki na usawa wa ukweli harumwa le twaifa linu. Kamtsona haya, hodjo hatru pvanu, riheleleya Pamu, riheleleya Nikori ya Kaforo, riheleleya Komoro Mporo, riheleleya Air Comores, riheleleya meli ya dwambwa Munganye. Renda hata ridja uharadja na Eliko. Ye Eliko yo ngiyo harumwa etere ya mviyo. Ngiyo yapvo. Itrilwa harumwa nyumba yapvo. Pièce ya 200 000. Ayi 40 millions. Ayi 200 millions afwani. Pièce ya mviyo yo ngiyo yapvo. Risaidiwa Eliko ndraru. Harumwa e débarquement Ndzuwani. Zikantsi aéroport yapvo hata ziwolo, nyoshi. Hapvaye ziriminyiha na mwowantsi. Kwadjashindo zandilisha. Ikililu holu meli mbili, holu na mviyo mbili, zinikwa wandru bahi zirendwa manywa huli zawo, ko mrudjuwo, wanu pvao warenge wanikaze famiyi zahawo, warende mashirika ya privé, ha mviyo za daula na meli za daula. Na pvo Samba Adjani yo hata Garando, meli mbili ranikwa mbe se pvala ni ira, ba hata Garando, kudjadjona alama heze meli izo. Owazirenga mba, ndami, mbaba hangu, au mdzadze hangu, nde makankre wanu walo ne tête vide. Ha? Emadhwamana yanu wayi, emtsoambilwa mfikiri, mundre msafara, mtrinwa akilimu, mlipvwa mshahara, ha? Mnikwa indemnité, mnikwa na logement, mnikwa na gari djema, kedjambo djena mba hindru, tsofikiri. Ezo ndrongo ezo piya mtsonikwa mfikiri, kamtsushindo fikiri. Halafu kweli kapvadjuwa mashababi we mremani makotsi. Bari pvwatrilwa centime à part. Na mretso mzaba karina ukubali. Karina ukubali. Siridjuwa twaifa shendrini. Ngwendo wepanga wadzadze wanono wa Mungu. Hari wewe djibu wandru warongwao pvanu. Werengana nkatoto. Wandiso yela nyumeni. Wandiso pva makoti nyumeni. Hari ngwaridjibuo. Werenga wandru pvo kwata kwadja kota cérémonie ye maungu yaka wala wa nyumeni. Leo wadjuwa cérémonie yo fanana ndrini, hari ngwaridjibuo, amdjubo mba. Nyimba, ridjo kubali. Nde mwapvuho masandzeni iho, mdje mwone mwenje rouge moro na feu rouge, apvo bahe duna ngendao, hau mwatsuparo na feu rouge. Karina ukubali. Si radjuha pvanu rawona madini yaka pvanu, raka usaidia ntsi na uwasomesa ilmu. Ike leo, ngaridjo ribabesiwa bari pvoni hwa mpulu ya mwenje, hau metera mbili za pare. Ngariziredjezao, na mnambiye, e pare, e maha mfukare ya Azali, ntsuvumbwa Sambi na wawo ukaburi wa tabu hari, na mtsona mba pare ndzima mwayitsenga, mwafanya pare national, tafauti neza Cheki na Ahmed Abdallah na Djauhari. Na mtsona mbiye ndayi. Ndayi, kapvatsi hata miracle. Kapvatsi hata pare mwayitsenga hata. Na mnambiye ye building ndzima mwayiwaha, ifanihawo ne building za Said Mohamed Cheikh. Na mnambiye likoli mwewaha, idjo fanana ne lycée. Na mnambiye likoli mwawaha, ifanane ze mudiri Azali Swalihi. Na mtsona mbiya Komoro mporo ndzima ya banga dzima, la mafuko mayili, lo uza nyama, ko yadjwamba mna fuko wa toli mdjini, utowa Komori hulu. Daba, ezo piya kamdja ko lycée, mwaka uliswa mayele, no la sardini, no pisho bwatama, mwadzadze hanyu wa baba hanyu wa kel maarufu, mwaka ula peka, letasi mweni kwa mikata dipe, na nusu kilo sukari. Pvo djioni, harumwa saa nane mwela ndrovi, pvo masihu mwela mele yatsona shingo, nyontsi piya mwaka wa mizi, mwaka mo lycée, mwaka udwende el maarufu mwela le peka ilo, ne mele yaka mo lycée, na mnambiye likoli ndzima, harumwa ze likoli mshindzi mwe hantsi cantine. Mna cantine, hata université. Benge sho huza, yotsolizo wana zo nko yadjwambo wanika bure. Apvaha wandru wahawo mwezini. Pvanu mbazi zomba, mshanga zomba, harumwa twaifa relewawo namna twaifa leka hwenda. Mlo harumwa ze ntsi ndje umonao, waka pvanu raka uduni raka uziona. Yapvo kwezi, ngarambao, nyi diaspora Komori. Nguna mtukuzeni. Nyi mwaka ambassade leo, na nyi mwaka harumwa ze place. Nguna na mtukuzeni. Hauka ngamonesawo mfano, ngamonesawo ntsi, ne ntsi ngedjo basauha, ngasina akinu kaye ntsi, ngedjo ukauha. Tsi mpaka Shini yadjarashe fuko la nyumba. Yadje yarudi yeka ipvanguhe rangi, yarudi abale rangi yadjaripvashiye. Ngiyo na mabwibwi, yarudi abale mapveleo, yadjaripvule mabwibwi. Hauka karitsushindwa andilisha tesho rawa. Tsi ndisho rashundra pvanu. Ze koleji za Ali Swalihi piya bwa Komori mlo pvondze. Ngazivudjawo emiwango etolwa iwolo. Kwadja paro fikiri ze koleji izo, nezo nde za wasomesa. Ye lycée Said Mohamed Cheikh. Kapvatsi fuko shitsondja madji. Nkunu na nkudi zidungu ze mpado. Nezo piya ziwasomesa kapvatsi mndru udhumwe daula le warumwa maha 44 yatsusoma harumwa ye lycée Said Mohamed Cheikh. Ze building zisinyifa hatotso wapvuwa wawadje wapvahe mbapvi yakaya sima. Kwatsushinda. Halafu leo, rewarema makotsi, ba hari walipvi mshahara, mastaanjabu eka mndru afanya hazi alipvwa. Hari watrapare, hauka edjadjo ka we dhwamana daula. Haradja namna moteri honi, ha urundru hidzani kapvadja kafili, hata pvanga runi ho ndzungu wende wadja waritowo ndro adingoni, ndawe. Kuna urishangaza. Kuna urishangaza he daula yatru yinu. Kuna uriruma kiveke. Mnikwaze miliyari pvondze mrenge mtroma pvoshoni, ba mhalalishiwa ni wandru wa mahakama wazoweya ukorompi, na armée, mazemfu, warenga mapesa watroma pvoshoni, wasidjinwe daula hawo. Watsofanya mande ze ntsi za usoni zahenda, hauka zo tswanilwa ni mahakama na armée. Sha warenge ze mali wadjazo mapvoshoni, warenge watiti, wawarende malaba. Sisi, Ahmed Abdallah kapvanu, François Mitterrand, harifanyila pare, hauka kwandza yadje, Ntsudjini, pvo Mlimikali, walo msira djumwa. Owa Ntsudjini wamba kudjandja pvanu, bo Ahmed Abdallah, Mitterrand kana udja pvanu, raye djafanyilwa pare. Hadjafanye pare yotsofundwa na Mitterrand. Enyinyi, mdjeni ndopvi ya trace pare ya mfanyiyani. Iyo ke kura ilo eko kandziya. Owastaarabu waka pvanu bazi na mumini no wananya one maopoza, wakaopoze watsanganyiha, wamba Mitterrand kadjandja pvanu kakapvadjafanywa pare. Hudwambwa ha Gombe, apvaha nde pare ya Hamro dju, ila yaka national yaka ndani ifu, wandru ngwapvirwe pare ya Mitterrand. Eka mnambiya, ye rangu Mitterrand hafu, nyi mwahadja, raisi ndopvi yatsenga ndziya, pvanu. Hadja na magari yadwambwa vo, ndezevo, ngamfikiri pvala. Zaidi ya 25, haka upashi ya zirantsi, izo ndizo emawaziri wado baliya. Wa Ahmed Abdallah. Ne makonseye wahahe. Leo, mdjeni ngubaliwe magari yadja pvanu ngwendza harudi apvahiza harumwa ye avion abala hendza. Zabari, hauka ngamtsongo djimilikisha no andzisho wananyu, hapvo mlo wedzi, mtsodjo adilisha. Leo misaada shihwi na djana mnikiwawo, apvawo mrambuwani, wamba pvaridjo dodja refanya, karina humnikani mapesa, ngaridjo fanya mandeshini, emana leo riwona we assemblée, rawone El Maarouf ila, rawone roporo ya hahaya, rawone télévision, ndapvo Shini yatsumnikani mapesa, yadjafanya waye. Sha ye Mfarantsa, wo ngudjo do mnikani mapesa, hauka hamzwezi zanu mizi, hapvo mlo wa mizi, mlo wedzi, mlo mafukara, mtsona imani, mtsona compétence, mtsona hata uwengwe mlo ma cancre. Karina ukubali. Daula ya uhaki, système nge badiliyo. Asi tayari ritsiwono uungwana wa pvili uwo. Sha ye ntsi nge kawo ntsi système nge badiliyo. Kwezi, ngaritamaniyaoni djimbo. Rimnikeni ye archive, harumwa dakika 8 rilahane pvanu, eka leo ledjiliheya, ngamdjo urisamihi, haukaya inu daula ya uhaki, rifanya dakika 34, harumwa she pindi sha pvili, nyi mwatsuwahe sha mwando, ngamdjo urenge sha pvili shinu, ili rikene sujet makhsus, ngamhabiliye emawatwaniya. Tsidodwaza mna nukutwa nelo dhambi. Wanama watrangazadji. Wandzani wangu watrangazadji. Wakaribu nami watrangazadji hanyu ntsi piya. Msubilwa mreza birasi. Baadhwi ya hanyu. Hari wafanyiha monano wa sirikali ngwandzo communication foro, ba ye Facebook FM, isa ibaya, ye communication ya daula, ketsu shindo ufanya hazi. Tartibu ndri ni ridjo shinda ribaye Facebook FM keke kanadji. Kamna ushinda. Ntsudjo wondo pvedjo kubali. Sha si relewa utwaifa kamna ushinda. E yaumbiwa Abdala ye Abdala, e yombwa Saidi ye Saidi, e yombwa Abudu Abudu. Ngarombo Mnyezi Mngu rife ho masikini hatru, she mba watwaniya yahatru itsilawe fubani. Ngari amini yo zo rifanyao karina uredjei dingoni, karina uhisha paroli na idéologie ya ndrabo, ngari amini yo. Eba nganyi ma journaliste, mwaroshewa mdje mrengwa. Hari mdje mumbise ye conférence lo Paris. Mumbise émergence. Pvake mshahara mdjo dwenda mwe urenga ho trésor, hena mwezi. Na mwende mwarenge mshahara uwo, muze mesha hanyu no wana hanyu ne twama ya leo ya maudu. Yaho wananyanyu wasomo pvondze no watimizwe misomo université, no walo soma djo midjini, nanyi wanyi, keka mwe hantsi tarehi. Wanama watrangazadji. Mtsikedja mbaba koti journaliste tsuwo, udongo tra mikanda plastiki, pvo kwetsongelela damdjani la mvinyo nge harenge ze réseaux zinu, hauka we mazoweya yahahe, ukankr, na ndrabo, na ukorompe wandru, na udjitoka ngutro visa, na upara mapesa, yatsongeshi mdjini, ni satsongo pvamba yeta, wapvohoni hande ze réseaux zinu, hamalene, hauka harenge ezi ya utrangazadji inu herende shambo, sha umiliya. Ufukara ko pvwamila wanama watrangazadji. Inu pouvoir yane, pvanu kabula ukawe mtrangazadji, we raiya, pvanga sina kasketi mbili, ndo karizaya, ridjuhu, ngarombo Mnyezi Mngu rilelwe wanadje warilele. Yo nde mana ritsoula nadjisi ho mhono, ritsokubali. Hubbul watwani minal iman. Na riamini ze imani zatru nyi fubani. Hauka ngapvo rimlindao yadja rirande konti, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uwo ndo rimlindao bahi. Ezili wangizo na Mungu, sha tsi mwanadamu. Mndru nake tadjira tangu djofa ya rentsi. Mndru nakena makatikati mema na madara tangu djofa ya rentsi. Wanga pvangapvi wakanizo wanama ma journaliste. Journaliste katumu, ye ungeshi he kudura Mnyezi Mungu, kapvatsi valeur duniani hama mtrangazadji. Sha kamtsudjuwe titre ne bahati Mngu yamnikaniyo. Lazima dhwamana yarire. Si kariri dhwamana, dhwamana nde uriro hodja yatsengele journaliste, yo kandziro raha na mndru tsengelo militaire na juge. Hauka re juge, re militaire, re député, re mndru wa siasa, eka ritsorenga ze radio zatru zinu riwadungu, ha isimu, ha isimu rafikiana, ritsodjo wasidjini. Yapvo si nde rilo ne nkuu. Si nde rilo ne nkuu. Enge ritsokubaliana usiku dzima, ramba un, deux, trois, ritale djimbo la twaifa, pvanu rizambao. Ngarimwambiyaoni uka, e mwanamshe wahatru Faiza Sule sarendeha président de la République. E waziri wa handa wahe yentsi inu, Abdallah Abdou Hassan mathalan. Ye urengo ye finance Ali Mkubwa. Ye urengo ye intérieur mndru fulani. Apvo bahi, yapvo bahi maraiya ngwadzubawo pareni. Yapvo ngasina shambo shambwao pouvoir, tsi mpaka ndzi warumwe sharia mshindzi, shinu mngware hantsiza, ebe nge daraja rilo niyo. Ritsiyuze hamba mshahara, ritsiyuze hamba visa, ritsiyuze hamba visa twama ntiti be twama ngiyo na Mungu. Nasi ngari aminiyo kezilipvwa, eka tsi nda hunu duniani, ndo ha Mnyezi Mungu. Si nde rilo ne monopole yahe ntsi inu, si nde rilo ne ziraru zo yangamiza. E wananyasi watrangazadje, e namna ritwaliwawo, rikorompewa, yo nde namna bidi ritwaliliye, riwapvitse, watsirende mafukara wa mizi, wariminyilaze carrière zahatru. Maudo wana hatru, waka kwadji ngwambao dje, hauka pvo ruzo fahara hatru. Kwezi, yo nde message ya mwiso. Hauka tsawo e notabilité sehulwa, e maulama wa dini makadavre wahulwa, e mamiliteri warendwa daka ndaka wahulwa, warumishi wa mahakama, baadhwi yahawo mazemfu, na baadhwi yahawo majuji, sha tsi piya, wahulwa. Yapvo kapvatsi shamba habari, e wo mabamidza ndasi, si nde ridje dénoncer, si nde ridjo kodo dénoncer, si nde ridjo ndjia yimwe ritsahe ze faraha, yeka sontsi ridungwe système, tsi ndasi, tsi ndanyi, tsi ndawo, tsi ndo wana hatru, tsi ndo wadjuhu wahatru, apvo rituruku yentsi. E wananyasi watrangazadje, omtwalaa watwalilwa juzi, ya uka nge bidi ri renforce ma journaliste, wandzihwa wandru wadjo mbise mbwana, ili mlele widzi, e ma journaliste, hewe, mtsike dja mbaba koti. Yandzo ke hazi inu ya drague wandru wazade harumwa ze réseaux, ya pare mapesa harumwa ze réseaux, ya nwe bido la mvinyo harumwa, nge yahe harumwa ze réseaux, uwo tsi uwatwani ya mdru djifahari. E wanama watrangazadje, karibakisha na picha. Karifundo, rakana hatima ndjema. Kareha tsizo wana hatru beshe ukapva kandru pvanu. Hewe, karitumu za ahira rarantsi hunu duniani. Rimwambani uka ngapvo kontineri mbili, wanama watrangazadji. Ye stoku ye ndzima Mnyezi Mngu haitiye sho djo koruma hunu duniani. Rangu isho lao, rangu isho pvao, ye malalo yahao, le turu la mdrumshe, ze plaisir. Piya hautiniya ye stoku ila udjo urumiye hunu duniani. Yeke stoku yahe kontineri ila isa pvo Mnyezi Mngu ngupvuo halaka dje yarenge, au ke stoku yaunika hunu duniani isa. Yapvo, isho mdru ashi amini usoni mwa Mnyezi Mngu, mdru arande Mngu, nde kontineri ya uredjeyi. Ndisho djo kobela Mngu. Sha ye kontineri ya stoku yesa honika ngo urumiyo ngo djwesaniyo. Yese kontineri djo hise yo Mngu yaunika, apvo bahi, apvo djo ka ngwendzao. Sha mdru nguloleyo nde yahumredjeze kontineri tsende vide. E namna yaunika stoku udjo rume hunu duniani, yaunika nafasi na plaisir, nge bidi udola na ushemeza, hewe, pvala nika kontineri mbili, ye ndzima hanika ndje nrume hunu duniani, yeka isa halaka ngu nrengo, tsina ubala hata hwenzangu, si mesilamu, e ya pvili, iyo Mnyezi Mngu yahutadjiyao, yabidi ke harumwa ze esprit za mwanadamu, ndo uredjeza Mnyezi Mngu e kontineri tsende vide. Nda ila yanika vide ndje nimtiniye humredjeza. She yadjaya yo ntsina haja ni yo ntsu ikalkwile, ngamweshelo ya humredjeza. Yapvo humredjeza, ndo huishe twamaha wana hatru. Ndo huisha rike na daula ya uhaki na usawa. Ndo huishwa owalo pvondze wadje wonde ardhwi inu ngiyo. Ndo huishwa owalo mo université ne ze likoli mshindzi. No wana hatru washomeyo, no wananyasi washomeyo, ili rike na twaifa la uhaki na usawa. Kwezi, ngarimnikaoni le djimbo la Metera, lahezwa ni Salim Ali Amiro wakati yaka udja Ntsudjini, yadjadje yafanye ye pare, ne mana Metera yaka udja pvanu, ne shambeha pvanu, Salim Ali Amiro wakati yo aka mne djana, yamnike na harumwa dakika 8, ili mdjuwe tarehi ukaya ye adui wa mwando wahe ntsi inu, nde Mfarantsa, tsi mwanadamu Mfarantsa, wala tsi nde daula Farantsa. Tsi mwanadamu Mfarantsa, nde daula Farantsa no Ufarantsa wo maadui wahe ntsi inu. Ritsilewe umizi wa kidjeni, na rilewe, ba karitsi kiasi ya umabudu, na madjimbi, na ndrovi, Dar es Salaam, na tama la mbeu. Shwendru pvo kwata kashidjaka na mradi shikotsa mbazo wani nyunyi. Leo riredjei pvo Dar es Salaam dju redjei harumwa ukolo wa nkiba. He wanantsi, mwezisha Hasani, kamdjazisha Usaini. Eza heze dja zo hambwa wandru. Mdru ivura reli na madji. Emdjuzi wa ndrongo nde yazidjo mwiso sha tsi nde yaono mwando, yaono mwando kadjona ndrongo. Sha mdjuzi nde yazono mwiso. Hewe zo mdru azono na ladha omwiso dilime. Buni likawani katsa likatobwa. E wanantsi, ahe ya zapvira, e djamaa piya salam, ahasantum, eke mayiti iririhiza, ngaridjo honana eho rendao, ngaridjo honana ha heri, inshallahu taala. Vive diaspora, vive Macomorien, ushindzi wahatru, daula ya uhaki, na usawa, na sharia. Waziri hudja, ndo ndopvo wahadja ridjwa uzamba. Zamani ndo warizuru, leo hudja nezo rinusuru. Maore ndiyo mako, ndo ndopvo wahadja ridjwa uzamba. Shiwara wandru wararu na ridjo hazini na ridhimu. Zedene zarema ye Afrika, mitera hada zishashiziwa, pvanu sitiwa yenda pvo rabewa, ze harama ngizo zopvunguziwa, zilipasa lipvani ye pasi, rirentsi ho paradusi djinai. Zilipasa lipvani ye pasi, rirentsi ho paradusi djinai. Nune mimi, uwaswili hudja, ndo ndopvo wahadja ridjwa uzamba. Zamani ndo warizuru, leo hudja nezo rinusuru. Maore ndiyo mako, ndo ndopvo wahadja ridjwa uzamba. Shiwara wandru wararu na ridjo hazini na ridhimu. Mitera hazamba no shemeziza. Demokrasi ndo ndziya yo rihuntsa. Wafuma shishiyo kwatsubiyaza. Warani uvumu wasundzusa. Afrika yetru ndo leo shidjuha. Komori pvatsu leo rilamuha. Afrika yetru ndo leo shidjuha. Komori pvatsu leo rilamuha. Inu ndengaro. Uwaswili hudja, ndo ndopvo wahadja ridjwa uzamba. Zamani ndo warizuru, leo hudja nezo rinusuru. Maore ndiyo mako, ndo ndopvo wahadja ridjwa uzamba. Shiwara wandru wararu na ridjo hazini na ridhimu. Owahe ya urinika miadi, si pvatsu hunu ramba ngodjo wadi. Maore si pvadzima heze djamu.